الحمد لله الذي أنزل الفرقان للعالمين بصيرا ونذيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث الذي أنزل علينا بأنواع النعم مدرارا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين يطهرون الله تطهيرا. فيا أيها الحاضرون، أوصيني نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ma'asal muslimin rahimani rahimakumullah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat waktu luang dan nikmat sehat, sehingga kita bisa melaksanakan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan salat Jumat. Selawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak kita termasuk umat-umat yang dirindukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita termasuk orang-orang yang dijamin masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Wahai orang-orang yang beriman, Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil kita. Allah Subhanahu wa ta'ala menyeru kita. Berulang-ulang kali Allah Subhanahu wa ta'ala panggil kita dalam kitabnya. Tapi adakah telinga yang mau mendengar, hati yang mau sadar dan mencerna panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah Subhanahu wa ta'ala menyeru, ittaqullaha haqqa tuqatih. Bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Sering kita mendengar ucapan ini, tapi sudahkah kita berubah menjadi orang-orang yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala? Bukan hanya status yang dirubah, tapi hati yang penuh dengan ketakwaan, mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala, menjauhi larangannya, mensyukuri nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan dalam diri kita, dan kita tidak boleh melupakan nikmat yang Allah telah berikan dalam kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan Islam. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Baru berapa hari yang lalu kita mendengar ucapan-ucapan tahniah, ucapan-ucapan marhaban ya Ramadan. Tapi subhanallah, kiranya sudah 27 hari kita berpuasa, Dia akan segera pergi meninggalkan kita dengan begitu cepatnya. Ada sebagian yang telah memenuhi Ramadannya dengan amalan-amalan yang sangat indah, tapi tidak sedikit yang meremehkan bulan Ramadan. Bahkan sebagian sudah menghentikan ibadah puasanya. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Ingat, yang menjadi standar kita sukses atau tidaknya di bulan Ramadan ini adalah bagaimana kita menutupi Ramadan ini dengan amalan-amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba kita lihat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang sebenarnya beliau lakukan
di 10 hari akhir di bulan Ramadan ini. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil asril awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 10 hari akhir sangat bersungguh-sungguh, sesuatu yang tidak beliau lakukan pada hari-hari yang lainnya. Apakah kita sudah mempersiapkan diri? Ataukah kita sudah mulai merasa lemas? Atau semangat kita sudah mulai mundur? Tidak seperti awal-awal datangnya bulan Ramadan. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak hanya beribadah untuk dirinya sendiri. Beliau memikirkan keluarganya, beliau bangunkan istrinya, beliau bangunkan putrinya, beliau bangunkan menantunya, sambil beliau mengencangkan sarungnya, meninggalkan istri-istri beliau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-asr ahya al-lail wa ayqaza ahlahu wa jadda wa sadda al-mihzar. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki 10 terakhir Ramadan, maka beliau menghidupkan malam-malamnya dan membangunkan keluarganya serta mengencangkan ikatan sarungnya. Hadis riwayat Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang termulia, yang telah diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, yang telah lalu dan yang akan datang. Beliau membangunkan keluarganya, beliau membangunkan istri-istri beliau untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau datang ke rumah Fatimah, beliau datang ke rumah Ali bin Abi Thalib. Beliau membangunkan keduanya seraya mengatakan kepada mereka, ala tusalliyani, apakah kalian berdua tidak mau mengerjakan salat? Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Ini waktunya berlomba-lomba dalam beribadah. Belum selesai Ramadan ini, beliau kencangkan sarungnya, beliau sungguh-sungguh menegakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala demi mendapatkan malam Lailatul Qadar. Sedangkan sebagian kita di 10 hari terakhir Ramadan mengendurkan sarungnya, disibukkan dengan makanan, disibukkan dengan jalan-jalan, disibukkan dengan kegiatan-kegiatan yang menjadikan kita lalai beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Aisyah radhiyallahu anha menceritakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di 20 awal Ramadan mencampur salat malamnya dengan tidur, tapi di 10 hari terakhir beliau menghidupkan malam-malam dengan malam tanpa tidur itu sendiri, demi untuk mendapatkan hasil yang paling sempurna. Beliau tinggalkan rumahnya, beliau tinggalkan ranjangnya, beliau tinggalkan keluarga untuk datang ke rumah Allah Azza wa Jalla untuk melaksanakan iktikaf. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Di muka bumi ini banyak yang tersebar rumah-rumah Allah. Di manakah rumah Allah tersebut? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ahabbul buqa'i ila Allah masajiduha. Tempat-tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini adalah masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Kita masih ada sisa-sisa hari yang perlu kita perjuangkan, maka kita kencangkan diri kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Qadar ayat 3, khairum min alfi syahr. Malam itu lebih baik daripada 1000 bulan. Ma'asyiral muslimin rahimani rahimakumullah. Kita bisa melihat bagaimana semangatnya orang-orang bekerja tatkala dijanjikan gaji berlipat ganda. Kita lihat karyawan-karyawan yang dijanjikan apabila engkau tetap di kantor selama 10 terakhir untuk berlibur, maka akan
maka aku akan lipat gandakan 10 bulan gajinya. Aku lipat gandakan 100 bulan gaji. Aku lipatkan 1000 bulan gaji. Bagaimana kalau ini Rabbul Alamin yang menawarkan kepada kita satu malam ibadah yang akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan pahalanya lebih baik daripada beribadah 1000 bulan atau 83 tahun 4 bulan. Apakah ini kita tidak mengambil darinya, atau akan kita sia-siakan begitu saja? Padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi kita umur dan kesempatan. Belum tentu kita dapat memberikan kesempatan lagi untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Apakah bulan Ramadan ini bulan Ramadan terakhir bagi diri kita? Semoga kita termasuk orang-orang yang beruntung di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semoga semua amal ibadah kita selama bulan Ramadan ini diterima di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa ja'alani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullaha ta'ala wa zarul fawahisa ma zahara minha wa ma batan, wa hafizu ala ta'ati wa huduril jum'ati wal jama'ah. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسن بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولإخواننا ولأصحابنا ولمشايخنا ولمن أحبنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مظلوما إلا نصرته ولا ضالا إلا هديته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة